Pokemoni mängud on juba aastakümneid järginud ühte ja sama mudelit. Mängi eesmärgiks on alati olnud saada parimaks Pokemoni treeneriks maailmas, kogudes kokku võimalikult tugev meeskond ja nahutades erinevaid teisi tugevaid treenereid. Aga kas te olete kunagi mõelnud, mis oli enne seda aega? Ei ole. Tundub, et Pokemoni tegijad Game Freakist ja The Pokemon Companyst on sellele mõelnud, sest ilmunud on Nintendo Switchi uusim eksklusiivmäng Pokemon Legends Arceus. Pokemon Legends Arceus on ilmselt kõige tabavam on selle kohta öelda, et ta on segu vanast ja uuest, sest ta ühest küljest viib edasi kõiki varasemaid Pokemoni mehaanikaid, aga samas tutvustab väga palju pisikesi uuendusi, mis mängijat võivad oma teekonnal aidata. Nimelt, nagu te näete, ei ole siin maailmas eriti palju tehnoloogiat, vaid tegu on minevikuga, kus Sinnohi regiooni alguspäevil on Hisui regioonis siis üks linn, Jubilife'i linn, ja mängi ja mängu alguses just nimelt sinna potsatabki. Selles maailmas ei peeta veel Pokemonidest väga palju lugu kui abilistest. Ja mängijale antaksegi eesmärgiks just nimelt Pokemone uurida, et mitte saada parimaks treeneriks, vaid neid uurida. See eeldab väikeste loomakestega võitlemist, nende kinnipüüdmist ja jälgimist. Ja mida rohkem te infot kogute, seda rohkem te iga loomakese kohta teada saate. Mida rohkem te loomade kohta teada saate, seda rohkem ilmub Pokemone ka meie linna. Nagu näete, Valvur on saanud endale ühe juukse kookoni. Siis juuksuritedi, tema õpib erinevaid soenguid erinevate Pokemonide pealt. Tema soovis näiteks saada ühe kaheksjala tinti, et luua üks hea toiduretsept. Ja kogu see kompott on nüüdki mõnusalt rahulik, et sa näed, et kogu see Jubilife'i linn areneb koos sinuga. Ja see teeb kogemuse väga-väga ägedaks. Aga kuna Pokemoni mängud on alati olnud ka niuksed püüdmise kogumismängud, siis siin ei ole enam maailm pealtvaates nagu varem, vaid sul on valida niukste viie erineva suurema regiooni vahel, kuhu te liikuda saate, ning need regioonid meenutavad oma olemuselt pigem Monster Hunteri viimased osi, et kus te saate siis minna mingisse kindlasse bioomi, kus on mingi kindlad tüüpi Pokemonid ja neid hakata sealt kinni püüdma ja uurima. Maailmas on Pokemonid näha, nagu näete, seal on kass, aga nad ka reageerivad mulle, et kui ta mind näeb, siis kass ei taha minu kakeldaga kinni püütud saada, vaid ta teeb sääred. Ja selleks, et ma saaks neid kasse nii-öelda paremini kinni püüda, peame ennast natuke varjama. Poeme rohu, siis saab rohu sisse peitu pugeda ja viskame kiisule natukene süüa. Et selleks on sul kaasa, saad valmistada kas korjata marju erinevate puude pealt või valmistada nendel ise toitu, sest mängus on ka niuke craftingu süsteem, millest me natuke saab pärast täpsemalt räägime. Aga sinu eesmärgiks on mitte alati võidelda, vaid just nimelt pigem Pokemone püüda. Ja selleks ei püüda, pead sa olema piisavalt osav, et sa saad kõiki Pokemonidele ligi ja nemad peidavad ennast igal pool erinevates kohtades. Maailm on tegelikult üsna suured ja mitte ainult pindalalt, vaid ka sügavuselt. Ehk kui ma näen kauguses seda mäge, siis ma tõenäoliselt saan selle mäe otsaga minna. Selleks on mängijal erinevad transportivahendid, mis mängu jooksul lahti tulevad. Ehk siis, mis võimaldavad liikuda nii maa peal, vees, kui ka õhus.
Need ei ole kohe mängu alguses lahti, aga teid, mida rohkem regioonide läbi käite, seda rohkem endale neid asju kui lahti saate. Ja kui te olete lõpuks siis loo läbinud, on teil juba maailmas liikumine üsnagi mugav. Ha, ma mainisin lugu. Pokemon Legends Arceus on nimelt esimene mäng, kus on üllatavalt nii-öelda hea taustalugu taga, sest kui tavaliselt, nagu ma ütlesin, on Pokemoni mängudes eesmärgiks saada lihtsalt parimaks treeneriks, siis Pokemon Arceuses on tegelikult niisugune taustalugu olemas. Et miks maailmas midagi juhtub, et miks sa üldse siin maailmas oled ja kuhu see kõik nagu välja viib, et kes kõige taga on. Ma ei taha seda ära spoilida, sest see on nii-öelda natukene... Ma rikuks jällegi mängu kogemus ära, kui ma seda teeksin. Ma ei taha. Ja... Aga võite... Jah, te võite selle mõttes kindel olla, et see mängu loo läbimine on küllaltki põnev. Ja see võtab teil aega umbes 20 tundi. Nii. Aga maailmas ringi seigeldes kohtate te aega tunduvalt suuremaid ja kurjade punaste silmadega pokemone. Need on alfa pokemonid. Alfa pokemonid on siis tavaliste pokemonide rasvasemad versioonid, kes teatud kohtades maailmas ringi patseerivad ja üritavad teile kohe kallale tulla. Ning nendega võitlemine on üks selle mängu põhilisi ükseid lõbustusi. Ehk kui varasemates Pokemoni mängudes te võitlesite pigem treeneritega, siis siin on teie vastased Pokemonid ja siin on Pokemonid on päris karmid vastased. Ehk isegi siis, kui loom, kellega te võitlete, on teist tubli 25 levelit madalam, väiksem, siis varasemates mängudes oleksite teda ühe löögiga tümaks teinud. Aga siin nad suudavad isegi teil pooled elupunktid maha võtta. Teisi treenerid maailmas ei ole, peaaegu, on väga, väga vähesed vastased, sest nagu ma ütlesin, siin maailmas veel ei osata Pokemona eriti hästi kasutada. Ja need, kes neid kasutavad, ongi pigem kas siis niuksed kuritegelikud tegelased või siis sinuga kohtunud Pokemonide kaitsjad, kes on veendunud, et tegu ei ole ainult mingisuguste kurjade elukatega, vaid täitsa kasulike ja sõbralike loomadega, keda tasuks uurida ja hoida. Graafilise poole pealt ei ole mäng üldse halb tegelikult. Seda on küll kirutud juba peale esimesi treilereid, et kõik näeb selline kuidagi igav ja karvane välja, aga mina seda ei arva. Minu meelest on ta täitsa ilus. Et ta teeb oma töö ära, ta ei ole küll ilus vaadata, et kui näete, ta kaugelt on selline asjad hüppavad, puud hüppavad mõnekümne meetri augused nähtavale ja mäeseinad tekivad täiesti tühjusest. Aga see tegelikult ei sega, sest seda mängu mängides te pigem ei vaata seda maailma, vaid te vaatate silmade kohe Pokemone. Ja sellega võtlengi, et see graafiline niuke kohmakus, ta on küll olemas, aga ta tegelikult kogemust ei häiri, sest et igasugused vihma ja päeva ja öö vaheldumise efektid ja isegi kas või Pokemonide näod ja silmad ja need on väga, väga hästi tehtud minu arust. Et lihtsalt paari puu pärast ei ole vaja küll nüüd paanikasse sattuda, et mis... Et see ei ole mitte midagi hullu. Kui päev öö vahelduvad, siis vahetuvad ka Pokemonid. Öösel tulevad välja igasugused kummitused ja dark tüüpi Pokemonid ja võibolla ka niuksed mõned haruldasemad loomad, keda muidu päeval ei näe. Ja üks selle mänguga tüütumaid momente ongi see, kui sul antaks ülesandeks püüda kinni mõni loom, kes ilmub välja ainult
väga kindlates ilmastikuoludes. Näiteks mina pidin jahtima ühte niisugust ilmastikuolu, kus ma pidin leidma täiskuu öö ja siis kasutama ühte kindlat eset ühe kindla Pokemoni peal, et sellega midagi teha, et teda nii-öelda evolvida, arendada. Ja mul kulus selle peale ikka päris palju aega, enne kui ma jõudsin selle täiskuu ööni. Maailmas on teha ka muudki. Nagu näete, siin on puid, mis natukene säbelevad, aga nende peal on marjad. Marju saab korjata. Saate oma Pokemoni siis seda raputama. Aga kui puu niimoodi võbeleb, siis seal sees peidab ennast keegi. Ehk praegu tahab üks tillukene putukas minuga tülinorida, aga see ei lõppe alati kunagi väga hästi. Nii. Võitlusest lähemalt. Voh, kuhu ma tahtsingi jõuda nüüd? Võitluseni. Ja saadame välja sinu. Nii, võitluses on kasutuses, mitte enam ei ole lihtsalt Pokemonide kiiruse statistika, nagu varasemates mängudes, vaid ekraani paremal servas on käikude järjekord. Ja käikude järjekord on muutuv, et mida niisugune aeglasem löök, seda rohkem ta sinu käikude järjekorda mõjutab. Ja sul on võimalus seda ka ise veel mõjutada. Ehk kui ma tahan natuke sellega mängida, siis on igal löögil on olemas ka kaks eraldi nii-öelda versiooni. On Strong Style ja Agile Style. Agile Style peaks olema natukene kiirem. Ehk näete, kui muidu on High Horsepower selline löök, mis annab minu vastasele kaks käiku järjest, kui ma olen löögi ära teinud, siis Agile Style teeb löögi natukene nõrgemaks. Nagu näete, power langeb 85 pealt 65 peale. Ja aga lubab ei lase vastas enam kahte lööki järjest teha, või lubab ka mul nii-öelda löögi sisse saada. Kuid siin hetkel on ilmselt jõudude vahekord nii suur, et siin see otsalt ei mängi rolli. Aga laseme tal ühe kiire löögi sisse. Ja ongi temaga kõik. Aga see võitlussüsteem ei ole selle mõttes otseselt väga taktikaline. Aga sest see Agile ja Strong Steel, ma ei tunnud kordagi vajadust nii kasutada kui aus olla mängu jooksul. Et ma vist ainult paaris võitluses jälgisin, mis täitsa lõppupoole olid, mis olid kui see raskevad võitlused. Et ma ainult paaris võitluses jälgisin, mida ma täpselt tegema pean. Aga muidu ma lihtsalt haamerdasin oma tugevamat lööki. Ja pärast lihtsalt ravisin oma surmasad loomi terveks. Et see oli tunduvalt niisugune lollikindlam. Mis on väga mugav selle mängu juures veel võitluste koha pealt, on see, kui kiiresti võitlused algavad. Et kui näete, minuga juba noritakse tüli ja ma viskan need looma välja ja juba võitlus algab. Mul ei ole mitte mingisuguseid vahe ekraane, mis näitavad, et kellega ma võitlen, miks ma võitlen, vaid ta juba algab, ma saan ise oma tegelasega see ringi manööverdada ja miks see manööverdame hea on see, et erinevad löögid teevad ka mulle nii-öelda, avada ka mulle mõju, et ma ei tohi nende teel ees olla alati. Nii. Mida, millest ma tahaks teile veel rääkida? Nii. Aha, kui ma võtsin korja, kui ma teile juba rääkisin siin esemete korjamisest, mida te kõik kokku kuda saate, siis siin annab ka asju craftida. Ehk ise ehitada. Ja selleks
tuleb leida üles kas craftingu pink või võtta oma kotist välja spetsiaalne ese, mis seda teha lubab. Nii. Jõudsime craftingu pingi juurde. Ehk kõike, mida te muidu poest osta saate, saate te ka ise tegelikult teha. Ja sest siin mängust kulub teil pokeballe ikka meeletus koguses. Ja te peate arvestama ka seda, millised see parast varuks on. Et on tavalist tüüpi pokeballid, mis on põhimõtteliselt kõige püüdmiseks. On rasket tüüpi pokeballid, mis eriti kaugele ei lenda, aga püüavad selja tagant väga, väga edukalt, kui te suudate kellegi ligi hiilida. Ja on kerged pallid, mis lendavad kaugele ja mõeldud pigem niukeste pokemonide jaoks, kes ei luba teil endale väga ligidale hiilida, nagu näiteks Pichu, kellega on tükk tegevist, et talle ligi saada, kui ta teid kuskil avamaastikul märkab, siis ta jääb pidi leest ära silkama. Nii et mina, ja kuna raha on siin mängus tegelikult, vähemalt minul kogu aeg nappis, kuna raha kulub absoluutselt kõige peale, te peate raha kulutama nii asjade ostmise peale, enda kodusisustamise peale, charmide ostmise peale, ehk charmid on siis selleks, et kui teiega midagi juhtub, näiteks kui te ise peaksite hukka saama, siis charmid aitavad teil ellu jääda. Et kui te muidu kuskil, kui te kuidagi peaksite surma saama, siis te muidu kaotate mingi osa oma esemetest ja see võib olla päris tüütu, kui te midagi haruldast või kallist ära kaotate. Aga siis on niuksed ripatsid, mis ei lase sellel juhtuda. Ja see teeb natuke mängu mugavamaks. Nii, aga Pokemon Arceus on väga hea mäng. Mina tegin ta läbi, ütleme, 20 tunnigi tein loo läbi ja järgmised 20 tundi veetsin siin veel igasugu muid asju kokku lahmides, et siin on hästi palju lisamissioone, kus siin saadetakse kas mingi kindlat looma püüdma või midagi jälgima ja mul on vist nüüd jäänud kaks viimast missiooni, mis on päris pikad, kus ma pean üles otsima kõik maailmas peidus olevad lillad hinged ja kinni püüdma kõik erinevad pokemonid. Et nendega läheb natuke aega, mul on mingi paarkend pokemoni jäänud veel püüda, et ma pean selleks, et neid kätte saada, pean ootama ühte siit ajaruumi nähtuseid, kuhu ilmuvad natuke haruldasemad pokemonid, aga kuna ka nähtused ise on haruldased, siis ma ei saa seda need oma suva järgi teha, vaid ma peangi neid lihtsalt ootama, millal need kuhugi tekivad. Aga kuigi see mäng mulle väga meeldis, ma tegin ta läbi põhimõtteliselt kahe päevaga, siis ei ole temas alati kõik hästi. Mängus on nimelt ka natukene ükseid virisemiskohti, mis võiks natuke teistmoodi olla, mis on see, et näiteks, et ma ei saa minna siit otse linna, kui ma tahan ära minna, vaid ma pean minema ühe kindla tegelasega rääkima. Eks, selle professoriga, kes võtab minult uurimistulemused, et millega ma hakkama sain, maksab mulle nendest palka ja siis ma alles saan linna minna. Et kui see mängus on kõik muu nagu mugavaks tehtud, siis ma miski pärast ei ole nad selle peale mõelnud, et mis ma siin nagu miks ma pean nagu seda enne tegema, et ma võiks temaga kunagi hiljem rääkida. Ja teine, mis on natuke tüütu, mis mulle endale nagu selles mõttes natuke mind häiris, on see, et kui te põhimängu ajal saate mingi missiooni, siis selleks, et seda ülesannet aktiveerida loogäigus, peate te minema siia majja ja ronima kõige kõrgemal korrusele. Ja see muutus nagu, kuna missioon antakse teile ikka päris mitu, siis mul muutus see suht ruttu selliseks juba jälle, miks ma pean see minema, miks ei võiks see tegelene nagu all olla. Et okei, ma saan aru, et see näitab, et maailma saab avastada ja õpetab seda vertikaalsust, aga ta oleks seda võinud nagu natukene mitte nii korduvalt teha. Et seda on veidikene liiga palju. Aga muidu on kõik hästi vahva. Eriti heaks lisa
üks lisaasi, mis mul mainimata jäi, on see, et sinu Pokemonidel on küll 4 rünnakut, aga need 4 rünnakuid ei ole enam ainukese, mis nendel on. Vaid kui te tahate mingeid muid rünnakuid kasutada, siis need on kõikidel Pokemonidel olemas ja te peate lihtsalt need ära vahetama. Et ei pea enam kuskid juurde õppima mine või kogu mõtlema, et mis löögi ma ära kustutan. Vaid loomad õpivad ise lööke juurde ja te võite neid oma suva järgi vahetada igal ajahetkel. Liikumine on sujuv, nagu ma ütlesin. Graafik on küll natukene karvane, väga okei. Aga siin on tehtud nii palju neid pisikesi häid uuendusi. Et kõik see maailmas liikumine, mõtetud treeneri võitluste puudumine, Pokemonide mitmekülgsem püüdmine, sa võid püüda Pokemone nii ilma võitlemata kui võitlusajal. Ja see muudab selle kuidagi sõltuvust tekitavaks. Et mulle väga meeldivad siuksed ringiseiklades mängud nagu Death Stranding ja Breath of the Wild ning ka Pokemon Arceus meeldis mulle sellepärast väga. Et ma julgeks seda soovitada kohe kindlasti julgen soovitada seda kõikidele Pokemoni fännidele, et kui te kas või Pokemon Go'd mängite ja omate Switchi, siis Pokemon Arceus on midagi, mida te kindlasti tahate mängida. See on väga äge. Aga teiste jaoks, mõtlesin, see on nüüd edasiminek, see on uus. Et kes tahab kogeda vanemat Pokemoni, mängib Shining Diamondit ja Brilliant Pearli. Või Brilliant Diamond ja Shining Pearl Rahvapi, ma ei tea, kumb pidi see oli, kui Sassi läks vabandust. Või ja kes tahab mingit uuemat kogemust, natuke sujuvamat, mugavamat, see mängib Pokemon Legends Arceust, mida Nintendo ja tegijad ise ei nimeta veel ametlikult päris Pokemon mänguks, aga samas see pole ka spin-off. Et ongi pigem selline katsetus. Ja ma arvan, et see katsetus tuli päris hästi välja. Minu poolt igastahes täispunktid. See on väga okei.